martang yang mahita. Dami di dibatana sumurung sen saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikira muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni dibatani hita, ima sadarion 31 Desember 2020 na tersurat di buku Sada Petrus Bidusada ayat 22 1 ayat 25 songonoma hatani di bata payas hamu marohamuna marpangoloyon di hasitongan mangiahi haholongon na somarlau di dongan asa masih holonga situtu hamu sian nasa roham enunga mangulahi tubuh hamu dada siya boni na olo base-basean sian na manotong dom binahin ni hata na mangolu jalan amiani na sian di batam ay songo duhu dona sa daging songo bunga-bunga ni duhut ido salut kasangapunan nunga malos duhut-duhuti jala marurus bunga-bunganan alay na miedoro di sangiling na iya hata ni Tuhani ido hata na binaritahon Tuhamu ima sahana dihamuna dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adorang so pinatolhas hatani di bata adong masada barita na mardonga puda adong manajolo sada pangurupi manang didok manajolo budak di sada bagas na tinuhor siap pasar alay dung adong sada ama na manuhor di buah matu jabunam jala karejuma di bagas ni tuan alay di hawak kadong pangalaho doho karakter ng pangulaon na di bagas ni tuan na sudi dang terkendalikan jala makorhon haurahon aha di jama manang diula saluhuk na siga di jama piring pocah piring di jama galas pocah galasi sadok manangaha di jama gudang mahaurahan mangalopapi manuci sejujut ma nang gabi haurahon bahkan gabi jujuk mamanegai nang akka barang-barang ni tuan na nang baju ni nasida di ujung na madili matuan na jala dijual tuan na ima ibana dibuang matu pasar dijual ma ibana dising alay sampai piga-piga hari dang ralak dang adu kala na tertarik alay di hari pedua hun di sore-sore adong masada tuan lewat mernida ima adong sada budak na dijual sada hatuban tertarik mah sada amatang alani dituhur ibana mah budaking jala dibuang mah tu bagasna dung dibuat tu bagasna dihamak kadonga saha porsyaon dung beberapa hari mangula di bagasnai tong ma
sarupa pangalaho do karakter ng Pangulon na. Dituan na naperjuli. Tong mula-ulape. Holan na goroso. Ijama piring. Marpotsaan. Manangaha di jama. Tong manigay. Jala tong mangarsahi. Tuan nay ibanan. Alani di sadatiki. Roma tuan nay di ba masurat. Jala dilehom ma tu budak nay. Dung songoni dibuka budak nay ma surat na nelion tuan nay. Songgot situ tu maruhana. Ala naung dibuka ibana. Tersonggot ma ibana macah isi ni surati. Ay di bagasan isi ni surati di dokma songonon. Mamukka sadarion dang be hatobakko. Dang be budakko. Jala gabi anak somang maho di bagason. Tungina ma las ni rohana. Jala tungina ma. Ima. Gabi makorhon las ni roha situ tu. Lusongoni las lah may bana madapot tutuan na. Las marsoba may bana tutuan na. Jala mamukka. Siyani. Tung manat situ tu. Jala tung masay bagak. Jala uli. Burju. Nang songoni. Diak kaulon na. Mananga hapi diula gabi uli. Gabi dinggan. Jala. Di ending na. Inama. Las ni rohani. Tuan nay. Nang songoni. Gabi las ni rohani. Budak nay. Dung. Gabi di paula. Dung gabi di dok. Sadarion. Nunga malua. Jaladang budak. Gabi dimerdekakan. Gabi anak somanga. Dia makarong sa porsyaon. Songonido nang dibagasan ngolutong. Saliling jolmay mangulo dibagasa kagulomon dibagasa dusa. Sado ak kahacahaton dot hagiduhod do diula. Saliling budak do pihita hatuban ni dusa do pihitam. Sadok mananga na tajama mananga na taulay. Saluhuk na makurnauraw di hasisikat di. Saliling di perbudak dosa hidup hita. Tangadong nabuy taulaw. Alay salu na gabi buy di makurhon akaurahon. Alani di rodo Jesus. Natapis tahun. Rodo tuhatta Jesus mangalihon. Ima. Haluan pembebasan. Memerdekakan peluang kita. Hidup benar saya taruh Natali. Peluang kita dui. Asa gabi halak na merdeka. Asa halak na malua. Dangalan ni malota, dangalan ni hepeng, dangalan ni emas, dangalan ni berlian. Tung suadong do manang Nabuhi paula ko kita. Gabi anak ni dibata. Soholan ima panobusian. Soholan na dimerdekakan tu kata Yesus Kristus. Ani setadok do. Bahwa manusia dimerdekakan. Karena salib darah Yesus Kristus di bukit Kalvari. Alahita akan tinobus. Ni Jesus ala ni mudarna. Holongna. Na. Di hau pinar silangi. Gabe. Buy mahita. Malua. Merdeka. Gabe anak. Ala ni do diigil do. Siyang nguluta ngulu ni halak Kristen. Asa totong mencerminkan
ngulu ni halak na merdeka, dang be ngulu ni halak na diperbudak, dang songon budak nak kaning be ditiki budak imana mana ngahape di jama sai holan mabuak kau rawon. Alain dung dimerdekakan tuan nai ibana gabi berdampak berubah. Ima gabi burju jala manat jala gabi badia. Berubah nguluna 180 derajat. Gabi halak na tenang dan halak na grogi be. Halak na badia, halak na burju, halak na uduk, jalan na olo marsoba, marpanukun, tutuan nai ala nunga hala, somang ala nunga gabi malua ibana dakka tu wabbe. Hala ni do dia makadonga sahapur siam. Naing takas do, terpuk tahun. Do na pinasaha ni bukon na pinasaha ni si Petrus di sada Petrus sada ayat 22-25 tarlu mo bima di ujung ni tahun di tanggal 30 sada Desember 2020 lau memasuki tahun baru 2020 sada. Asa nang adong si pahusor-husorota jala adong si putih hata siet trupukon lau memasuki tahun baru dina meruji-ruji hita di bagasa tikion ima na pinatolhas ni si Petrus tu hitam na parjolo ima sada juju tu hita mangulu marhaba dia halak na marhaba diaun ima halak na majaga hudirina halak na marhaba diaun ima halak na mangorom dirina. Jalai didok di ayat 22 payas hamuma rohamuna marpangoloyo di hasitongan mayahi halongonan na somarlaw di dongan asama siaulonga situtuma hamu sian nasa rohamuna ima halak na marhaba diam adong rohana marpangoloyon, adong kalak na paiyas rohana, adong kalak na mangyahi, adong kalak ima na kaning holong ni rohana na somarlaw. Sada pareta do itu hita, halak nang terjo. Ido habadiaw ni. Di habadiaw ni iko patar holong ni rohata. Tu di bata, tu donga colma, na somarlaw. Lapatan ni naso marlau kina kaninga ni ima naso maperbuk dang di tukang-tukangi. Alai holongi ima songon holong ni rohani di bata holong na marhaba diaun. Ya holong ngudu na marhaba diaun nakingani dang ala ni manangaha dia holongi alai bulus ni rohana. Pengorbanan. Ido na patar naing do holong ni di bata tu hita. Asa ko patar do holong ni rohatna. Manang tu isepe songot tadani halak naong majalo halua tadani halak naong majalo halua di payes maibana sianak kahaparhatu banon di payes dirina nang rohana pikiran nang nguduna sianak kahahulumon di payes ibana ima akka namangiu di portibion molo didok di payes asa unang be adong be maringanan hosomi unang adong be na maringanan lati unang adong be na maringanan ima gijang ni roha unang adong be na maringanan ima akka elat akka dosa alai molo didok tapay yes marparangi di hasitongan tutu ima nakangani gabi bui yes mahita marhaba dia 180 derajat ikom berubah hitam. Ikut tinggal hono di tahun 2020 di 700 ono 5 hari kita nang merdalan jakka di bagasan peranguta asa marhaba dia maita memasuki tahun ni baru atong na parjulu nang piabota ngolu na marhaba dia patuluhma haba dia ni roha pikiran nang nguluta songo pamatang ni
Kristus ita nang ditubus gabi anakna. Napaduahon ima takas di ayat 27 saat ayat 24. Di ayat 27 yang mengajari kita do ima mempertahankan hapor syauta. Sada petunjuk di bagasan ngulut tahun ima nang mempertahankan hapor syauta di bagasan hatani di bata. Ia hapor syautai ido mengajari kita ido mabaik kita rupani lako manada di ngulut tahun sakap nang nguluta manada dalani di batang. Ala sada habadiau dui ikut jamotonota di perdalanan ni nguluta nak ngani mempertahankan iman, mempertahankan hapor syaun. Asa di bagasa turpu tahun di ayat 20 tuli ainu nga mangulahi tubuh hamu dada siya boni na olo base-baseon siya namanotong do binahin ni hata na mangulu jalanamian na siyan debata. Ala hita bediado hita imanong tinubus na dang siya boni na base-baseon naolo imanak ngani na dil purtibion alay hita siyan hata ni debatado ikon ingotot tado status ta nung halak na mangulahi tubuh hita ala ni hapor siyam ima halak nang mangulahi tubuh do siya kata ni debata unang betong olo mulak tubuh di unang be adong be pakato tadi portibio do be hita unang atong olo hita ima sa itu hagulapon jala sa unang be mula hulak ngoluta tubuh di alay ko berengot tado ima ngoluta kulam patarma ikulam tayahima habadioni asa jamot tita ay na mga rea-prea dua hulumuni si bolisi lako mga lusi panganon na lako mangela hitam gudang do cara ni si bolisi lako mangela helaita gudang do di si bolisi ima ala kaboni na kanabase-baseoni lau menggudang ngolutan digoda do hita marhiti akka na ulo base-baseo ido benak ko didok di bagasan nguluton takas didok si Petrus asa tanggung jawab ni na porsyai ima sungguh hita ikon marsitutu hita martangnya marsitutu hita majado makangulukon hata ni di bata marsitutu hita di komunikasi nang di padalanan ni nguluta nang hubungat tado di bata songon anak kita ingot ma nakaningani anak budaki anak katobani nang dia holongi tuan ne dangalani burjuna dangalani hiban alay ro nakaningani ima tuan ne marhite surat nabi ne dipulihkan statusna dipulihkan ima budaki gabi anak sehingga gabi bui ibana alani holong ni tuan ne terpulihkan ma dia me roha pikiran jiwana gabi bui ma gabi halak na burju alani do nang di Inggris kita dipulihkan hatani di batado kita alani hatan di batado memulihkan ngoluta mengusir akka hajahato kajahato ni atong ikko kapur siatai ikko tak pertahankan sa lampatar hapor siatai naparpuni ma di hamado kadongan napatulukon ima di ayat 24 ayat 25 ay songo du do nasa daging songo bunga-bunga do ni du ido salut nasa kapona nunga malos du ti jala marurus bunga-bunga na alay na miyan rodi sa giling na do iya hata ni Tuhani ido hata na binaritakon Tuhamun lapatan na di si baik kamu mah tabay mahata ni di bata ima gabisada kebutuhan ninguluta si panganon
dohot si inumon. Ayang go portibion di dok daki songo duh doing. Nama rurus nasal pudoi ala yang go hata ni di bata nama notong doi rodi saliling na dia makadongan lako mangalak kahita lao mama suhi nama hita tahun 2021 tahun basa di hita tabai mahata ni di bata gabe kebutuhan ta gabe si panganota gabe si inumota tabai mahatan di bata songo petunjuk di bagasan nguluta tabai mahatan di bata gabe sulu di ngoluta asa mangolu jala asa tahir jala asa bertemu asa marperbue dala tarida ma ima nama si haulongan nang songo ni holong ni rohata tulunga colma nang tu di bata taingok ma nalau salpudo anggo portibio songo duhut ninna sipitus namar lapata dui lau salpudo marurus de asau nang tergoda hintam unang marmera hapur cerita marmera si marolongta marnida portibion atong ikubuhita ta orom unang lomos sita di tahun 2020 sana nang taboto ahana masa di bagasa tahun ni alay unang lomos sita asa ko pakiota da songo ng isipitus hata ni di bata lahu manukunuku ita petunjuk atong tiyo mahata ni di bata manguluma di bagasa kabadiam asa lahu manomu itaon na baru tahun 2020 sadong tapangasa ko ma di bata amin. Muli ate mariho ali Tuhan di bata markiti hatam nabedi napay untuk kami songon sinodang di kami madalani ko nami tarluwa mali tao baru 2021 muli ate mariho amin.